Araman dyan. Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardelal. Aramon Yato. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga mamamaan, makisumaro sa programang kaibuhan. Para sa katoninungan, asing kaginawahan. Pangapunan sa namamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na linalooman na mapapaginabangan kan... Mga dugang, good morning po. Good morning. Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa. Aram mo niya ito niya pong aldaw na inin Thursday. Huwebes po niyan. Petsa 23 na. Sa bulan po kan Hulyo 2026. Ini po ang sa tuyang programa. Aram mo niya ito. Sa Radyo DCGB. Nadadangog sa 729 kilo sa pitang ka mga radyo. Asin siyempre nahiling, nadadangog po sa DCGB News Online Facebook page. Asin sa DCGB YouTube channel. Piling man sa DCGB Live app. Ako po ang sa lingkod, Mardiladeng, ibang sa Ditsara Ferotian. Diba na po kita hanggang 11 o'clock lang po kita ngunya na Webes. Tapag Webes, pag alas 11 po, after the news break, papasok ating friendship from DNR Regional Office number 5 para po sa kapalibutan ta at manong ta program. Kada Webes po yan, 11 to 12 noon para po ma-update kita ka mga programa na pinagigibo kan DNR para sa pangatamos to pong kapalibutan pagbagarumdum sa tuya. At siyempre, ang pag-aaram kan mga layes na sabi nga ni Kayan nakapalaman para po sa proteksyon ng environment. Hindi dapat pagbasang-basangon because ignorance of the law excuses no one. Laro technical, yan po dyan mga tugang si Kuya Nems Flora. Bantang yaman si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Ang sa tuya pong mga OJTs from Sorsogon State University. Good, congratulations sa Sorsogon State University ha. Number 1 ka mo sa mga ano yan, mga state universities. Sa Bicol. Very good. Alright, then naman po sa mga kababayan, sa mga birthday celebrators, happy birthday! Another times of the day, more life, prosperity, and happiness. Siyempre sa mga nakatabay po sa tuya, dyan sa newsroom, yan po dyan, at sa mga pag-ariba, sina Jenny Baleran, si Jara Meliron, pagkatapos siyempre si Nicole Napalibot Ann Gloriani. Kaluwas ang Mega Force Patrol sa padagos pong pangalap ng mga istorya para may balangibog sa banwa na si mapukhaan ng mga turog sa pansitan. tuyang Yaon din Prempres, ang sumuyang Field Commander Chief of Reporters Jimmy Nasrita sa 3rd District. banarabangan. Yaon man si Pading Jomar Bianza first. Asin si Pading Al Armario, partner Al. Yaon po mga tugang sa City Hall. Karen Alas sa Kapitolyo Provincial. Joshua Binos Daraga area, asin si Baby Angel Mostasa diyan po sa Regional Santos at asin sa tuya pong Legazpi Port District. Siyempre, Henry the Boy Mata, ang mata ng DCGB sa kalsada sa mobile. Ito pong piloto dyan. Kami po gabos pinasaludar mga kabayan. Minabawan sa rumang morning. Ano mo sila perigibo sa ngayon. Happy birthday sa mga birthday celebrators. Happy birthday kay Manay Silvia Arbulada. Sabi ni Manay Silvia ngaya, borderline na. Happy birthday po, Tabi. Ayan, si Bing Puin Flores, good morning. At saka si Ninya Buban Tabi, classmate, good morning, Tabi.
Sharing man si partner King Rinaldo dyan po sa Bangkinuhan. Si kasabay siyempre si SLA Drive. Bugon Ligaspi, sina Ate Sally at saka si Gerald Aranya. Kuya Bob Gantano, dyan po sa tuya pong mga amigo sa Tabaco City sa San Lorenzo. And siyempre si Sir Jeff Santos sa Queensland, Australia. Si Ma'am Annie Armstrong sa Melbourne. At siyempre ang kabos po na nakaantabay sa Ligaspi. Yan, si Benji Dapogi. Benji Hile. Good morning po, Tabi. Alright. Oy, congratulations po sa Kamalig, ha. Mayroon na kayong college sa Kamalig. Aprobado na kan Commission on Higher Education ang Kamalig Community College, CCOMC. Para mag-offer po nin nagkapirang courses, pero duwa pa sa nangunan aprobado. Pinagbabalota na makaoron si Mayor Caloy Baldo, pero busy garo dahil pa nagsisimbag pong alkalde kung pwede kitang mag-abod para malinawan taan mga sistematiya para po dyan. And siyempre, duman po, ready na po yan, approve na pwede nang mag-enroll, tabi, duman sa courses mga tugang na Bachelor of Engineering Technology at saka construction. Yan sama ko sa construction. Di ba? Mamaya po, baka makaoron ta, kung abuton ta po, maikti ng oras ta. Pag abuton ta, di ba, kaoron ta. Pag hindi, sa ibang mga araw, no? And follow up na lang po yan gusto mga pag-iriba. Bueno, dugaan ta na ng istorya, alip po dyan sa luwas. Nasa linya na, Joshua James Bino, alip po sa Daraga area. Joshua, good morning! Please come in. Yes, Sir Mar. Good morning. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Masabaw ang palibot. Masabaw. Buda, magkiri mas masabaw patod-tod tungod ang pugon. Di mas lalong dako lang makarigos duman sa ako niyan. Bagong karigosan dyan. Oo. Kundi alanganin. Tanglipot, magadon kisultiro. Yan nga niya sabi. Mag-inguwa na. Sipsik na nga ni kan. Dipsik na Kunyari ko na. Matindi adi. Okay, sige, kumusta? Kumusta dyan sa area mo? Yes, anyway, tabi Sir Mar, maski nga ni na harayo man ang dalagan kay si Tropical Depression Quiapo. Pasiguro man giraray Sir Mar ang lokal na gobyerno kan Daraga Albay sa paagi kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council asin itinalawas ninda ining advisory number 10-2026. Preparedness measure lang ini Sir Mar para nga na kay Tropical Depression Quiapo sa ang dalagan baga kaini ano ini pasisiring sa Northern Luzon. Pero may posibleng epektong pag-uran inidigdi sa Bicol Region. Kung kaya susog sa itinalawas na abiso, pagirumdom na day nanggad nin anuman na human entry o day nin si isa man individual ang maglaog sa 6 km permanent danger zone. Sharing man, pinagsusugo itong mga barangay na i-activar man itong sa indang mga DRRM committees, lalong-lalo na ining nasa Mayon Unit Tabi Sir Mar, partikular na rigdi ang BEC, Matnog, Bojao, Salvacion, Bosay, Buda, Barangay Banyader. Susog sa abiso, panagos ang aktibong pag-monitor kan sa mugtakan kan na panahon asin day magpabaya duman sa ipapalawas ng mga advisory kan na pag-asa. Mas ini Sir Mar kan nasabi ng opisina nagkape ng minuto pa sa nangon niya na pagkaaga asin kumbaga pinalakop na ni lalong na sa mga barangay kan Mayon Unit although rayo man ang direksyon kan Bagyo pero mas maray na ang pasiguro tabi Sir Mar ngunyan dakol ang nakatambak ng mga materyales sa lawas kan Bulkan Mayon na pwedeng rumagasa pa ibaba kung magkaiguan nin makusog na pag-uura. Ayun, may sinampula na ba dyan sa Daraga Bako kay itong nakaaging sumauran noon na hapon nagkaiguan ning lahar dyan sa may Salvacion? Roger, sa mga Salvacion area ito.
Kaya difícil ang sitwasyon. Actually, pag nakakaroon ta si MD Araramo Head, si Engineer Bindineros, yung permian na kumbaga titawan focus pagmauran Yes. yung mayon unit sabi Sir Mar, lalo na itong pigagihan ng mga salog buda natutumbok ng mga gali. Yan, particular yan yung yung diyan sa Maisi, di ba? Area sa may Green Lava na Dakol-dakol ni Sir Mar. duminukan na, di ba? Matnog, Correct. Bujaw, Salvacion, Busay, Buda, Banyalero. Halos nakapalibot ng GAD. Taraning taning. Okay, so yun yan, tama. Yung parumdungon ta. Dahil taman aram kung norin na mauros, ta, loose pa yan. Correct, Roger. Okay, sige. Anyway, Sir Mar, yan tabi ni Dalies kan informasyon sa tawang niya to permi ang TYZ Enterprises, Josh Fabino, DCGB. Thank you very much, Joshua. At saka si Boy Mata, mga dugang. Good morning po tabi sa mga kababayan ta dyan po dyan, mga pag-iriba ta dyan sa PYC Enterprises kay Raul and Marisa Calyo. Mga primes, good morning and salamat. Yan. Sa mga nagana po tabi ni mga walkthrough. Ito po na metal detector, available po dyan, makiugnay na lang po tabi dyan sa PYC Enterprises para po sa seguridad gusto pong mga eskwelahan. Alright, nabanggit natin kanina, no? Sabi ta nga ni, yung Kamalig Community College, pasado na po yan sa mga rekisitos na pinaghagad ng Commission on Higher Education. And finally, tinawa na po sinta ng Go Signal na magbukas para po sa enrollment. And tinugutan na kansiyad na mag-akomodar ng mga estudyante ang Kamalig Community College o CCOMC na pinaka-enot na kolehiyo sa Banwa. Sabi ni Mayor Caligan, pinakamo na na kolehiyo sa Banwa. Now, nag-ako na ng enrollees, sumaya po magpa-enroll sa kursong Bachelor of Engineering Technology, Major in Construction Engineering Technology. Magbisita sana po dyan sa CCOMC sa Kamalig Training Center sa Barangay Salugan, Kamalig. Sinanapon si CCOMC Project Lead Cheryl San Andres. Yan. And then siyempre habang nagpuuna po yan, panagos pa ng koordinasyon kang KNLG na madugangan pa ng ibang courses na base po mga tugang sa kagustuhan, kamautan kan iba na matawang po ng oportunidad sa dekalidad asin inklusibong edukasyon sa lambang Kamalig nun. Ayan po tabi, adi. Yung yan ang talagang pinagsisikapan kan mga local government units. Primero, makakatipid sa mga residentes po na yaon sa Banwaan na dahil na mabiyay ng halawig. Di ba? Para magduman sa mga kolehiyo. So kung igwaman sana mga tugang na kolehiyo sa indong lokalidad, di yun na po yan so pinagigibo mga tugang na lakdang tangani na makunyan, makomodar, makapagbukas, makomodar ang mga estudyante at makatibid-tibid sa mga magurang. Okay? So yun po yan ang sa tuya po na mga dagdag na mga abiso sa mga kababayan niya to. In connection po kay yan. Day pa ugaring nag-reply si Mayor. Baka busy si Mayor Kaloy, no? Anyway, may mga ibang aldaw pa naman. Okay. Diba sa mga kababayan may naghahapot. Dahil na ngayon mapugulang papamar ang pagparalanggaw kang umenta kang produktong petrolyo. Ano ngayon mangyayari na naman sa pamasahe? Tama ko ngayon may nag-rally na nga, may nag-protesta na nga sa Manila. Ano na ngayon mangyayari sa Bicol? Di ba? Dahil man masyadong minasarabayan. Kundi, siyempre, sa ibang mga drivers, maawot mo na magkaigo ng dugang. Pagkatapos, so iba man, naugma man sa ibang pasero na dahil napig-agad susukli, sa uli. Di ba? Voluntary na sa napigtatawan. Pero may mga pending na mga kahagadan. Primero, itong ibalik ngayon so sinuspindir na piso na provisionary increase na dahil po nadagos baga kundi ingon niya bako ng piso kundi dos na pig-agad kan iba. Yan, alang ko na ngayon naman garo ngayon do dami maabot na naman ng sanggatos ngayon diesel.
Pagkatapos sa iba man, may naghagad na dagdagan da ki 10 pesos, so minimum. Yung gigunan mo. Di ba? O di, ang sabi ka ng LTFRB, adalan tangayang maray, and ang sabi ni Vigor Mendoza, mga tugang, dakol na factors ang kinakaipo na ikonsiderar sa paluwas nin, sabi nga ni kayan, direktiba na ngaya, pwede ka nang magdugang ning pamasahe. Primero, mga tugang, bako madali ang pagdesisyon gaan. May mga factors, mga tugang nakapati sa alang-alang, araw po kan itong epekto, mga tugang, sa mga pasahero. Araw yung capacity kan mga passengers ta. Kaya pa ba yan kapag araw ka pinagbigyan ang kagadan mga tugang ka mga satuyang mga nasa sektor kan transportasyon, in spite na may mga pigtatauman ang gobyerno na ayuda, di ba? So mga kababayan ta, walang masyadong ayuda ta, natatawan sa naman so mga vulnerable, di ba? Pero most of the ining nasa middle income earners, ay man, papanayims, ay man ba? So mga drivers, iyan, igusinda eh. Drivers and operators, mga tugang na qualified, igusinda ang pigtatao, mga tugang ang LTFRB and even ang local government units kang previous na mga pinagtaraw baga. Pero sa mga communities, wala. Di ba? So, yan ang pigiling-hiling ninda na. Ngaya, isalang-alang kung kaya pa. Kaya ba ito? Halimbawa, magdudungin ng piso o dos? Kaya pa ngayon ka mga pobreng tikoy ta na mga kababayan ta na nag-alalaog sa mga opisina? Yan. Pagkatapos, siyempre, dedeterminaran ka yan. Ano magiging epekto mga tugang sa presyo kan mga panginot na barakalon as in serbisyo, as in siyempre yung inflation, di ba? So kaya bako po automatic na talagang paggagad tatawan tulos. Despite ngayon pong nangyayari mga tugang, nangunya nag-escalate ang problema o yung tensyon mga tugang sa Medio Oriente ta sigang binalyuhan mga tugang nin mga strikes, missiles and drone strikes, and then may mga pinagdadamay na pong mga ibang mga areas, mga allied Arab nations kan US, nadadamay na mga tugang sa iwal ninda. Kaya po naman sa mga kabarangay ta, mga tugang, around tabayan sana, talagang dahil na mapugulan. Actually, sa second day of trading, sabi ko, report kay Pio Casubago na may 3 pesos ng tulos na dugang sa risil. Panduwa pa sa ng aldaw po ito. Hindang niya na aldaw, pantulo, di ba? And then may duwa pang aldaw, mga tugang, para, sabi nga ni kaya ni mahiling kung pira ang idudugang, o pirang kung may bawas pa, o mas madakul pa. Ito po na magiging aumento by next week. So yan, talatong po yan sa mga masunod pong aldaw. I think baka mga Friday or Saturday, magagawa na ng mga figures na ipapalos ang DOE, pati po ang mga oil companies. Pero ang pinaka-final po ka na pagpapaluwas ng abiso, Lunes mga tugang na udto. It will be implemented mga tugang pag-abot po ng Martes na alas 6 ng aga. Kaya abangan na lang po yan. Pero yun po yan ang sitwasyon because kita po nakalasa mga tugang sa imported na mga oil products. Kaya expected po yan na pag huminiro ang piso kontra dolyar na buminagsak nga ni ngunyan, nasa 61 labi na di ba? 61.75 ang sarong dolyar mga tugang US dollar. So natural, dolyar ang pigagamit na dyan, di madugang na naman. Pagkatapos yung pong tension mga tugang sa Medio Oriente na nagbubusol para matrigger ang pag-itaas kang presyo mga tugang kang crude oil duman po sa world market. So yan ang mga factors po na nakaka-apektar. Kaya magtaga kunyara sana kita, tipid-tipid sana. Planuhon po ang mga lakaw nagamit ang auto o motorsiklo o mga any motor vehicle, and then kung pwede na commute na sana. Di mag-commute na sana.
Di ba? Kaya mag-carpooling. Di ba? So magkatarani ngayon dyan, magkairibanan, magsarabay na sa nasasarong auto dahil magdararantig sa raro. Tangani po na makabawas-bawas sa traffic, makabawas-bawas sa konsumo, maka-economy, sabi nga ni Kayan. Okay? Alright. So dumaan sa mga kababayan natin, mga to ganyan ang mga updates sa kanya po na pagkaaga. And oy, sa mga taga Santo Domingo pala, no, patanid po yun eh. Dumaan sa mga sarawayon ka mo. Nabi ko para raot nindo ang linya kang kuryente, ay linya kang tubig, no? Pigo porotol, pigo surulat, kung ano pang klaseng kaliwaswasan. Ayan po, may nagpalosan executive order ng alkalde. Nansisiman na madakop, pwedeng patawan matugang ng kasong administratibo or kriminal. Pati na sa mga paraikit. So mga nagkukuha ng tubig na dahil po basta na sa nang minakuha ng tubig na. May mga ano po, may task force ng binilog. Para po dyan, tangani po na iyon maghiling. Asin magsadol dyan po sa mga pasaway ng mga kababayan ta. Tabangan ta po, magtarabang-tabang na sa kita kay puan po ng tubig. Bagay ako nga ni, garutulong taon na dahil na naibalik sa connection ko, mga tugang dyan po sa Santo Domingo, sa Santo Niño. Pero siya ang billing sa Kuya Names. Na, turumba na sa sekundar, turumba na sa tukuntador, pig-reading pa. Dahil mo nangalas na ako na, dahil mo nag-iiro. Pariyo. Hindi, paano na ganyan? Dahil mo na kulang problema sa tubig, dahil ko ang magitang kunyan. Ko ang magitang source na pinagkakuhaan. Although, narikparo ko ka nakaaging aldaw, medyo nagbawas yung, supply. Talagang, yung source talagang epekto na po yung kantag-init. Diba? Ganil ninyo. Kung patana pa sa ngayon, kung yan po magdanay pa hanggang sa masunod po mga aldaw, ay nako, may problema talaga kita. Okay? So, handaan kimaray. Para po maging areglado. Paano, Tawi? Parang na kita. Rani po magkapon sa oras po sa mga friendship from DNR. Ano na, di sinamay. Sa inyo ka, boss. Thank you and God bless the Philippines. Hanggang saga. Tanak mamaot. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?